Sadaya ngaturakeun aku lagu anu asih silih asih jeung upama. Nyanggakeun sabrang salaya lebetkeun cabe mah henteu. Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kembali kepada kami dari grup seni Sunda Topeng Sinar Muda yang masih dipimpin oleh Bapak Dedi Peler yang beralamat Jalan Raya Mauk, Desa Gintung, Gang Mawar, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Kami ucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Syaiful Hajat sekeluarga yang mana suri kiranya telah mengundang kami untuk menghibur Bapak Syaiful Hajat beserta tamu undangan. Pada malam hari ini kami bersepakat kepada sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atau lelakon dengan sebuah cerita anak durhaka beristri tua. Cerita ini seru sadis melemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Dengan sebuah cerita anak durhaka beristri tua. Selamat menyaksikan. Setangkal kembang air mawar, setangkal kembang air mawar, mun layu kepisiraman, nu sabar bari istiar, tatu panda kepancaan. Datang deui datang deui. Secara aya kahayang datang deui, secara aya kahayang datang deui, datang deui. Lama main paparean, pati-pati deui. Lama main kehadiran, manusia. Pati-pati deui, pati-pati deui. Lamun lain kahadian, mangga urang sasarangan majang kana sieun kagungan. Seni Sunda keturunan warisan budaya Sunda. Seni Sunda keturunan Waduh, kebal kepala orang. Waduh, acak-acakan udah kain. Wih, ribu siti. Waduh. Kenal lu gua. Hah? Udah kenal. Siapa? Ah, Siapa? biasa gua nyari TV. Waduh, yang ada di TV. Iya. Oh, si Dono. Hah? Dono. Di TV. Adiknya si Dono. Si Dono. Oh, Bokir, Bokir. Oh, yang bukan dia tetap tahu lu. Oh, artis. Artis nyelong ayam. Ya. Emang ini siapa sih namanya? Hah? Saya belum tahu siapa namanya. Namanya orang sini udah kenal semua sama saya. Hah? Mas Saman saya mah. Oh, tapi orang sini udah pada kenal kali. Udah. Waduh, saya dong belum kenal. Belum kenal. Aduh ya. Sini orang sini udah pada kenal semua. Saya belum kenal. Aduh ya, tapi saya belum kenal. Kan sering ngopi di rumah saya. Aduh iya, ngopi, tapi namanya saya nggak ngingetan. Hah? Nggak ngingetan saya nggak. Nggak ngingetan. Saya lupa. Ngomong apa lupa lu? Ya kayak orang-orang. Lupa, jangan lupa. Oh iya, saya begitu tadinya mah. Tadi mah saya begitu, berhubung saya kepohoan gitu. Oh, saya juga kabin. Oh ini pasangan. Iya. Wih, cantik bener ya. Siapa tahu. Oke, dia kayak cacing kapoe. Saya juga bingung. Bingung kenapa? Punya laki 6 mati semua. Punya apa? Laki. Berapa? 6. Ini masih ada semua. Mati semua. Mati kabeh. Mati semua. Iya, kabeh nengah. Kabeh itu orang bunting. Oh, jadi mati semua. Waduh. Ini topeng apa namanya? Ini topeng sinar muda. Sinar muda? Iya. Kok banyaknya tua semua? Ya, emang di sini tua semua, yang muda nggak ada. Saya juga tua ya? Iya. Kalau bocah kan nggak bisa. Iya. Ini kok kenal apa namanya? Saya. Iya. Namanya? Saya. Iya. Jablay. Bahasa bapak Mbok Saman nggak kenal bahasa saya. Mbok kan itu ngepet Mbok. Hah? Eh tante. Tante kayak orang gitu. Kaget kayak orang gitu. Kalau nama saya pengen tahu. Iya. Sarukan. Oh Sarukan. Iya. Saya Anjani. Di sini mau udah pada kenal semua sama saya sama Pak Saman. Iya, sering saya jadi asem saya mah. Ini kan tanggal 1 katanya kesini lagi. Iya, jumpa malam Sabtu katanya. Tanggal 1. Iya, 2023 monyet 2023 Pak. Iya, tanggalnya 23 kan monyet. Iya, yang jadi monyet siapa? Saya. Iya benar. Nih, kebetulan mas saya punya anak, punya mantu. Punya anak? Anaknya orang? Bukan. Apa? Oh, enggak. Iya, orang nanya begitu saman mah. Kan orang nanya, katanya Bang Saman punya anak. Anak kata saya anaknya orang enggak bukan. Orang. Orang? Oh, bukan. Yang pertama. Oh, siapa yang terbaru sama terbaru? Pertama. Yang pertama siapa? Apa kali? Yang pertama namanya si Neneng, gue cantik. Oh, mamanya si Neneng. Kemarin si Neneng nyanyi di lapangan pas dia nyanyi pada ramai semua. Kuning. Oh, mau nyawer. Bas meledak. Hah? Bas meledak. Kata saya mah pada hari mau nyawer. Sekarang dia ikutan. Ya deh, aku ya takut kena apa? Kata saya mau nyawer pada hari mah. Anaknya si Neneng, pasti anaknya cakep kali. Oh, cakep. Cantik. Cantik. Cewek. Tapi ya cakep. Oh. Hah? Perawan. Pasti ngalah ke apa sama dia. Oh. Cantik lagi. Cakep. Saya juga lagi ngelancong begitu, saya datang saya terima. Oh. Saya datang saya nggak terima. Oh. Datang nggak terima enggak? Nggak terima. Oh, baru lagi. Iya. Kemarin saya nggak dengar kayaknya di perebutin itu. Keluar. Bukan. Pak, betul. Bukan. Terus apa? Mbak anjing. Bangsa bangkai bau. Bukan cuma. Mana anaknya si Neneng ya? Coba Neneng. Neneng banyak. Makanya orang bawa duit pokoknya mereka. Oh. Pokoknya kalau si Neneng orang sini. Wabeh juga, kabeh juga semua nih. Pada mau. Oh, betul. Anak, cakep saya mah. Mana nyen bari ati kita mewah mantap benang kudi sabar kunam topang ibu tisu kurang basuh ora tungku moka tentuan mantap benang kudi sabar nyeri moal benang diuban pasien cukup kurang baik kepanasan mempeng ora kene mempeng ora candimitan baik serakeun kana tilu sakalian tanpa betul lelaki curang boga rasa ieu ai aterobang jadi negatif teuing mana nyeri teuing bari ati kita gelarkeun tanpa genang budi sabaran kurang pelukan ibu tisu kurang besusu. Jangan bilang kotor. Nanti. Gila sama gilanya. Ada apa, Mak? Gua nggak nurut lo, Mak. Kan baik. Iya. Cari. Yang balik begini. Neng. Aku mamanya belajar, Neng. Ini sekolah gak lulus lu. Ntar gua beli sepeda listrik ya. Mau pengen HP nopo. Udah. HP nopo. Nopo. Nih HP Nokia. Hei. HP Nokia. Iya yang bunyi itu. Kata orang-orang Nokia. Oh, Nokia. Bukan Nokia. Yeay, geblak. Pengen HP toko. Oh, HP toko. Hei. HP naon? Topoan beureun. Jeung cerai, udah beli HP, sekarang mah jangan beli HP. Mending beli motor aja, Neneng. Yang gua pantai gede. Motor apa tah? Jangan motor nenek. Motor nenek geblak. Ya motor metal. Motor M X M M X M M X. Motor mending motor paria. Mending motor Marjuki. Mending motor paria ada, motor paria ada. Pria mah pakare. Hah? Ya yang ada merek apa motor pria. Paria. Pria. Oh pria. Mending dia mah memang apa kecepek-cepek. Motor kecepek kan naon? Anu pantatnya gede. Motor PC pecak kan naon? Motor PCE. Oh, motor PCE. PCE om PCE naon teh geus. Oh, geus pokona we lah. Nih ya, lu pada kemana? Ada lu. Gimana? Aduh lu emang jangan muka gua, emang muka gua ada apanya? Oh. Waduh. Salahnya. Ya anaknya mau ini non, waduh, syukurnya ibu lulus sangat. Waduh, namanya ibu bukan bunting padi ini mah. Ini mah bunting ini bunting cecolok tape ini mah. Ah, bantu. Ada enggak? Ada lu mana? Ini yang bontot. Aduh. Ya bang, orang geblak tuh kan. Nih, anak kebesaran nggak ada yang bener amat ini. Wah. Sama aja itu mah geblak. Apa yang di sana aja di jerok. Oh iya. Oh iya, mantap tuh nah. Mantap, ternyata. Minyak. Enggak. Aduh. Enggak apa-apa, enggak ada apa. Mau dibakar minyak angin tak apa. Aduh. Merah begini. Enggak doyan saya mah. Enggak doyan. Ih, orang enggak doyan. Biarin panas apa cari duit ini lah. Ada pakai bendol mah. Iya. Aku harus sendiri dong. Belum dikasih nama. Bukan dikasih nama. Mungkin youtuber. Ya corona. Ini orang tuanya. Ini orang tuanya. Kenalin. Iwan. Orang tua kenalin Iwan. Iwan. Isi aja lah. Udah nggak usah lewat. Ya cuma ayo Jalan. Dari mana, Wan? Oh, dari sekolah. Dari sekolah kemari. Dari sekolah seprepet, gua cempet. Sampai ke sini jam 8 seprepet. Ngomongnya. Otong kali dulu. Emang salah apa, Otong? Salah apa? Dulu putus duduk ya. Duduk kan kayak bunyi bunyi. Ya kan duduk yang bunyi bunyi. Ya, terus sama Otong ditarik bangkunya. Terus? Ya, Otong gebuk. Mukul. Ada guru duduk ditarik bangkunya bener-bener ya. Bener ya. Digebuk dan dipukul. Itu dipukul. Dipukul. Dipukul kali. Lu apa? Otong. Hiburan. Emang bisa kan? Dalam. Ya, cuma rame memang sampai ngajak. Kemana dong? Kemana? Dari dalam masak ya. Oh, masak. Beres. Iya dong. Apa? Bingung gimana sih? Iya. Laki lu kemana? Laki. Iya. Tahu laki yang di mana kali dia mah nggak mau apa? Nggak mau tinggal di rumah. Ini makan di mana di rumah? Aku makan mah di rumah maksudnya nggak pernah di rumah dia mah. Dari bini saya mana? Ah, Yanti mah sebenarnya bingung ya sama suami Yanti. Kebenaran gitu Yanti mah ya punya suami doyan mabok, kerja enggak apa enggak. Malu sebenarnya mah sama tetangga. Padahal emak atuh. Atuh iya kalau emak mah baik. Tapi Yantinya malu tuh sama si Herman. Kan laki lu kan mana ngomongnya? Atuh nggak karu-karuan aja dia mah sampai nih perhiasan nggak habis sama dia. Bilangnya mah, Neng, pinjemnya perhiasannya buat abang modal usaha. Si Herman. Iya, saya kasih. Pas tanyain bang gimana usahanya, habis kata dia. Iya. Takut. Alasan ntar nggak lama lagi, Neng, pinjam punya uang simpenan enggak? Udah semua dikasih. Pas itu ketahuan banyak yang bilang dia itu suka mangkal, terus mabok-mabokan. Yang bener mah tuh. Iya. Dewi, anaknya si Herman doyan mabok. Saya belum tahu. Doyan mabok. Apa peduli enggak? Betul. Hah? Hah? Iya. Katanya saya punya anak. Ah. Herman mabok-mabokan. Siapa? Yang maboknya siapa? Saya. Anak-anak anak Bang Herman. Anak Bang Herman. Anak saya. Anak Bang Saman mabok. Lagi Bang Samannya? Saya belum tahu. Bang Samannya nggak batin nggak? Oh kagak. Oh. Ya dong. Yanti harus gimana sih ma bilangin sama Bang Herman? Udah saya boleh nangannya. Malu Yanti mah sama tetangga. Kalau belanja aja suka pada bisik-bisik. Katanya Yanti mah katanya deh, suaminya doyan mabuk, kerja enggak apa enggak. Tapi emak belum pernah ngeliat dia mabuk. Belum. Ntar pokoknya siapa tahu ntar mah kalau lagi apa sih ya. Iya. Kalau gua jalan-jalan apa ya Kang? Iya. Ma, Yanti kan lagi sedih, lagi stres, pengen hiburan ma. Iya. Iya, pengen hiburan biar stres ya Ma. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Dia milikku, tempat berkasih sayang, milikku seorang. Oh, sungguh beruntung aku bahagia. Tidak punya Jerman, jangan nama pantau. Bang, ini hanya cuma air. Sadar Bang, Iya nggak Bang? Iya nggak Bang? Itu kalau sama bertemu. Aku sayang sama adik kamu. Kemarin dia gitu. Aduh, barakat kapelnya baik. Kayak layangan pakai. Enak. Ma, sekarang udah percaya kan, Ma? Pegel Bang liatnya. Jadi kita harus gimana coba ini? Bagaimana ya? Coba neng harus sampai di mana? Aduh pabila, aduh gimana? Ma, datang lagi aja. Bang Herman, udah sih jangan mabuk aja. Ya. Coba udah. Jangan ke situ, ntar jatuh aja sih. Ma, jangan galak-galak, terima kasih ya. Tuan anak nih, mabuk melulu. Ma. Ini Bang Herman kami mau diem amat sih, Bang. Bang. Emang Bang Herman pengen makan? Hah? Nggak sadar. Makan jangan ngelarang Herman, Pak. Iya dong. Mabok dan minum dan judi itu kebiasaannya. Tapi malu man sama tetangga malu. Malu sama saya nggak pakai baju. Bukan pakai baju, orang susah mabok siapa yang malu nih? Orang tua dong yang malu. Iya bener Kang. Merah apa? Lu cobain ah. Udah. Jangan ntar mabok lagi. Jangan, ntar kayak si Herman. Awas jatuh lagi kan. Awas, ini dasarnya pengen jatuh ini mah. Oh, aus ya. Kenapa disemburin? Diminum, diminum, minum. Enak. Oke, ayo. Gerimis ya. Jangan, Jangan. Lu bisa benang kan jadi. Monyet kamu. Kamu monyet. Marah. Pada gila semua gara-gara si Herman. Woi, manggil-manggil emak aja. Kenapa sih? Mau netek? Sekarang aja bilang nggak doyan dulu mati, nggak mau lepas. Ini dibuka gerah, sayang. Buka, ini basah, salin yuk. Ntar kita tidur. Bang, buka. Mantu, biarin, yang ngomong gua biarin. Makasih ya. Coba. Bagaikan bulan purnama yang bersinar. Jatuh lagi biarin. Nyanyi padahal dia mabok. Katanya mah nggak mabok, Bang. Nyanyi dia jatuh lagi. Udah ya? Oh, benar. Udahlah, kasihan ngeliatnya. Apa? Herman dari kota pulang ke rumah. Hanya yang dibutuhkan adalah uang yang Herman tahu. Uang yang mana, Herman? Herman minta uang, Pak. Uang dari mana? Herman sudah habis. Emang nggak punya uang, Bang. Kasihan. Cuma berjalan kaki, Herman. Aduh, ini siapa? Gua habis dari mana, Herman? Ini juga belanja kita. Makan Pak, kata orang-orang turunan senang. Senang kalau tanyakan lo, nggak bisa kalau. Bang, jangan minta uang ke emak, kasihan. Abang harus mikir, abang yang harus kerja. Memang Yanti adalah tanggung jawab abang. Iya, Bang. Tapi abang masih mempunyai orang tua. Iya. Wajar kalau abang minta sama emak. Iya wajar dulu, tapi sekarang abang udah punya apa? Keluarga, abang harus mikir, harus cari kerjaan. Tapi emaknya tuh harusnya tahu diri, Pak. Hei. Mau apa emang lu, Herman? Herman butuh uang. Aduh, uang dari mana? Teman-teman saya udah nungguin. Aduh, nungguin ya banyak. Teman siapa lu? Mau apa lu? Minta duit. Gak ada. Mau apa lu? Nggak punya. Jadi emang nggak punya uang. Kalau emang nggak punya uang, Herman pinjam sedikit yang Oh, pinjam Kalau ngomong kata daun, serikat, sarapakah, serikat, serikat. Saya mau lihat ini surat sertifikat sudah dibayar. Belum punya. Oh iya benar. Dibayarin udah. Mak jangan takut dibohongin sama orang. Bang, buat apa nanyain surat rumah? Abang cuma mau pinjam doang. Iya, buat apa? Abang mau ke kota, banyak teman-teman abang yang mengharapkan surat. Iya, tapi sayang, Mak, jangan, ntar dulu mau ngomong. Bang, bukannya emak nggak percaya sama anak, tapi itu emak sama Yanti tuh takut. Abang bilangnya mau pinjem, mau lihat, takutnya diapa-apain, takut digadein atau apa. Ntar kita kalau nggak punya rumah mau tidur di mana, Bang? Kan bilangnya mau pinjam, bukan saya mau jual. Cuman tuh biar nanti. Wah, aja saya anaknya. Enggak, Mak, jangan dikasih. Yanti nggak mau, kasihan ke emak. Ntar kita tidur di mana, Mak? Enggak, Mak. Mahal, tak berkata. Bang, abang harus sadar, Bang. Abang sadar? Iya. Emang abang kayak orang gila? Enggak. Abang udah tahu ini emak. Iya. Abang mau surat sertifikat. Tapi surat sertifikat. Mak, jangan banyak lama, saya udah ditungguin sama teman-teman. Nggak bisa. Oh, malah lebih baik membela harta daripada Yang nyawa. ngomong gua. Bang, sekarang ini emak bukan saya anak saya orang tua. Maksud lu? Tapi melainkan saya anak muda. Abang, jangan begitu, Bang. Dosa sama orang tua, Bang. Ay, Bang. Awas kedodoran lagi. Ya Allah, Bang Herman. Bang, tuh kan Bang, kata saya juga apa, jangan ngelawan orang tua. Katanya kasihan ke emak. Bangun Bang. Kenapa Mak capek? Oh, dari Mak curang, Mak. Mak curang sama saya. Curangnya mana? Itu saya diputer-puter. Udah Bang, Saya nggak ikut. udah capek Bang. Dan hari ini Mak, Suherman jangan lagi disebut harta, jabatan, dan nyawa Herman bakal jadi pahlawan Mama. Jangan ngomong gitu Bang. Weh, Sorry, nafsu. Mak, emak sama aja nih gilanya lagi. Malu, Mak. Ih, yang bener, mabok emang emak mabok. Itu buktinya salah pakai karet. Pakai, Mak. Mak, terus itu gimana? Dia minta surat rumah, jangan dikasih, Mak. Ntar kita nggak punya apa sih? Ini orang tuamu. Berantem lagi aja. Herman, lu gantiin. Mak, udah sampai sesak napas lagi. Ah. Kenapa Bang Herman sekarang tega sama kita ya, Mak ya? Pak, iya Mak. Aduh gimana lagi nih? Yanti udah capek, Mak. Bang Herman. Bang, jangan begitu sama orang tua dong. Kasihan, Mak. Kenapa sekarang Bang Herman jadi jahat sama kita ya, Mak ya? Bang Herman nggak punya pikiran sama sekali. Bang, udah Bang, sadar Bang, kasihan sama Bapak. Abah, Bang Herman. Bang. Udah kasihan. Kenapa jahat banget sama kita? Ya Allah, sadarkan Bang Herman ya Allah. Bang Herman. Sekarang gimana? Abang harus pulang lagi ya. Iya, Herman. Kalau saya ini wajib saya bakal bisnis di kota. Iya. Kalau nanti saya dapat uang miliaran emas, saya berangkat itu umroh. Ya. Umroh, kita bawa sepeda ke umroh. Hati-hati ya di jamban ya. Ya. Abang, saya berangkat dulu, Bang. No, bang sayuran. Bang, nggak salin dulu ini pada basah, Bang. Tuh pada basah. Biar nanti di kota masih banyak tukang pakaian. Di kota malu kalau pakai pakaian gini. Bang, salin dulu yuk. Salin dulu ya. Ada basah kan masuk angin, Bang. Saya berangkat dulu. Ih, bandel. Hati-hati di jamban. Masa tuh mau mampus. Ya, jadi. Bang Herman, pengen ikut, Mak. Ikut kemana jalan ketemu di belakang kalau. Walaupun dia galak, Mak. Walaupun Bang Herman galak sama emak, sama Yanti juga sama adik-adiknya. Iya. Tapi Yanti tetap sayang sama Bang Herman. Gak ada emak, ada buktinya aja dia bagaimana. Tuh, injit, injit. Orang injit, injit. Ya udah, Mak, gini aja ya. Kita doain semoga Bang Herman di Jakarta cari usahanya biar sukses, bisnisnya biar maju ya. Terus kita istirahat dulu ya. Ayo, Bang, jauh ya. Sekali di bawah sisir saya sadaya laku laku anu latasi ini asih dan pesan barang dua si macamnya utama di Itali ke pasar Ayana kajak pasar kapungkur batu lagi ayana katepan lagi sarikma sudah cemarti sarengkak sedang pikiran orang Iya. Lu biarin nggak apa-apa. Udah abang. Wah, yang baru aja. Udah biarin. Iya, yang baru. Ya udah. Pakai orang di pantai. Hai, Bapak. Siapa kali ini anak nih? Datang bener. Tangkurak lu yang bangsat mah. Tangkurak lu. Apanya lu? Setan doang. Ntar dulu gua dikasih aqua. Minuman dulu. Saya karena ya. Apanya yang karena? Bangsat ya. Ih, dasar si babi bulat lu. Apa? Ih, dasar si kadal begeng. Apa? Dasar tacak nggak bisa bersim. Kenapa kaki gua dipakai? Apa? Apanya lu? Dasar si sapi setut. Dasar si toke selesma. Dasar bedul suka makan gagetas. Ribet lu gopeng lu. Masa iya bedul makan gagetas? Setan doang. Atau lu kenapa kaki gua dipakai? Lu nya nggak bener, lu nya. Apanya yang nggak bener? Kenapa lu ngeberitin bedul ada tangan pakai kaki? Sikil mati. Setan doang dia. Atau orang melihat dong. Atau kita juga ngeliat sama lu. Potongannya potongan apa? Aku juga, saya juga tahu. Saya tahu ya tempe ya. Tahu. Tahu saya juga. Ya potongannya potongan. Potongan lu, potongan kangkung. Ya lagi ya. Serem begini mas saya potongan kangkung gua mampu aja. Serem. Serem kayak bebongkong kali. Nih orang mau perhatiin. Apa? Setiap gua keluar, baju hitam, celana hitam, bawa golok, lap digolek, golok, namanya, ya, wa, ra, apa? Jawara. Bukan nih bisul nih. Ya, wa, ra, apa? Jawara. Jawara tolol. Oh, itu jawara tolol. Tolong jangan dibawa-bawa. Hah? Tolong jangan dibawa. Tapi ini jangan dibawa ini. Tidak ada yang terjadi sih. Jawara. Jawara. Tololnya. Tololnya. Jangan dibawa. Jangan dibawa. Atuh udah. Udah. Ada keribut gimana? Ada tangkurak. Lu ngomong yang benar. Iya, atuh aja bingung ini mikirinnya. Iya, tuh latihan. Nih, lihat nih. Apa? Bawa apa gua nih? Tahu saya juga. Apa? Golek. Golek golok. Lain mamonon. Wih. Dari nama lu siapa yang benernya? Orang sini mau udah pada kenal sama gua. Orang sini kenal juga saya belum tahu. Ribet gua bisa digopeng. Aku belum tahu mau belum tahu lah. Lengan siapa muter kan bingung. Emang obat nyamuk? Atuh lu ngomong. Nih nama gua nih. Siapa? Ubul-ubul. Ubul-ubul. Ele. Bule. Kebun bule. Bukan kebun kupak. Nih. Bule tolol. Oh, ini bule tolol. Ini bule tolol. Atuh tolol jangan dibawa-bawa. Oh, tolol jangan dibawa. Jangan. Oh. Bule. Bule. Udah. Udah tololnya jangan dibawa. Atuh iya. Udah itu. Wih, malam ini gua jadi keamanan. Udah. Di rumahnya Bapak Mas Karta. Orang pembisnis, banyak duit. Wih, Bapak Karta mau ngomong sugi. Bong apa? Orang sugi. Orang sugi, bong. Orang kaya. Mantap dia. Wah, Bapak Karta itu masih teman gue. Orang kaya dia. Orang kaya pembisnis. Orang kaya dia. Sering beli tanah di mana aja. Iya. Kata orang mau gue jadi keamanan. Saya kemarin mau jual tanah. Dua asoy. Gak diterima sama dia. Atau itu apa dua asoy? Hah? Dua kantong, bopeng. Iya, dua kresek. Orang dua kantong, dua. Emang suka belian tanah dia? Beli tanah. Oh, tanah saya ada di rumah. Berapa hektar? Ada dua pangki. Buat ngurusin pala. Kamat gua mau jalan motor, kamat ngunggul di situ depan. Iya. Apa gua dijual berapa duit sih? Iya, tuh nggak ada yang beli sial. Sepangkinya berapa? Nggak dibeli, maksudnya hektaran. Oh, kata siapa yang ngunggul beli sama dia? Atau enggak lah. Sial. Gua jadi keamanan nih. Oh, jadi mamang jadi keamanan. Jadi keamanan. Oh, berarti emang kayak di pabrik gua mamang jadi sarkam. Sarkam. Yang di pabrik suka ngorok-ngorok pintu. Bukan sarkam. Bukan. Sarman. Sarman. Sarkim. Oh, bentar. Makasih Bang Kode. Bang Bule aja dikasih saya emang enggak. Iya. Tuh, duit. Malotot. Enggak bakal gua bagi tukang menang gopeng. Gua mah kalau nggak dibagi, kena gua tantungin nih. Tantungin atau orang berdiri sendiri sih? Hah? Iya, apa itu tantungin? Saya ngomong Melayu ayang, Sunda ayang, aing jadi tantungin, aing jadi bingung. Ah, teman saya mah orang Sunda. Atau orang Sunda kita jangan ngomong Melayu, hanya ribet. Oh, berarti berdiri. Iya, berdiri begitu. Berdiri lanjut tangtung kan? Ah, lanjut lu depak. Si Bopeng ngomongnya ngalata. Tapi bukan ngalata, caro. Gua keamanan. Keamanan. Jadi sekarang mah. Sarkaman. Tuh, yang ada di pet lu tuh namanya apa tuh? Sarkaman. Oh, bukan sarkaman. Bukan. Sekarang mah gentik. Gentik. Enggak pakai sakam-sakam. Enggak pakai sakam nih sarkawi. Jadi sekarang mah udah 2023. Nah, itu. Jadi sekarang mah namanya yang di pabrik itu cucuruti. Itu turut bedul. Su suku sisiti. Suku sisiti. Su kuruku sisiti. Suku marakasiti. Suku marhati. Suku riti. Suku marakabakasati. Oh, abad. Suku riti. Ya wes lah, kita mah gitu mangkabang lah. Wis teh bae tau. Suku Sarwiti. Ya si Sarwiti mau suku lah. Ah, si Sarwiti suku Pedo. Ya, ah Sarwiti oh dia. Lah kayan mah. Ya lah kayan mah bopen. Untung we, gua kerja di sini aman. Pembantunya banyak, ada dua. Pembantu? Ya. Jadi ini bule ini punya teman. Punya teman. Siapa sih? Orang Bombay. Orang Bombay. Ntar gua panggil. Wih, orang India kali. Ya, panggil, panggil. Siapa namanya? Nenel. Nenel. Iya. Boleh saya panggil? Saya panggil ya. Gua temuin di sini. Nel. Bol. Oi, ke anak si bule ke. Ate. Woi, anak si bule ki. Duduk ki gua. Ada. Wih, gati wong edan. Ada si bule, ada si bule. Wih, mangane areng si bocah. Ada. Si bule, ada si bule nih. Oh, iki yang lele pecak lele pakai jahe wi. Oh, enak gitu bapak pecak lele mah. Ajari. Untuk Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Ibu Lurah, ya. Untuk Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Ibu Lurah, ya. Ajari Aceh musiknya berhenti le. Liki yang ini ini musiknya berhenti. Indah liki. Ya udahlah. Liki musiknya berhenti. Aceh liki. Lu ngomong apa lu? India liki, India liki. India potongan apa kayak begini India? Aceh liki yang ini musiknya berhenti. Cuma mata liki, kucuk-kucuk mata liki. Ayo kutok-kutok mata lu lagi kalau nggak bangkak lu. India ini yang benar dari India. Dari mana meredel? Dari situ ke sini mah namanya bukan meredel, merojol. Semah liki, semah liki. Oh tidak he. Oh boleh aja marah-marah liki, marah-marah liki. Gua emang gak marah he, cuma ngotot he. Semah liki. Oh tidak he. Macam-macam he. India ini kenapa musiknya berhenti he? Mana berhenti he? Gua kesel he. Macam-macam. Oh liki aja. Aca mah di sini, aca di setan. Oh no way, no way. Weh, no way mati ketome. Oh bulan marah-marah liki, no way liki, no way liki, cupok-cupok liki he. Emang di India ada cupok-cupok. Mere dil gaya. Mere dil gaya. Kos-kotok akan permen kamu. Kalau nggak bisa udah, jangan jawab. Gua mau ngomong dia duluan. Dari mana lu? Biasa dari sawah. Ngapain? Gua kan habis kerja di Marimas, deh. Marimas? Iya. Masa iya yang begini kerja di Marimas? Emang ada pabrik Marimas? Oh iya benar, Marimas. Oh, di pabrik? Bukan. Habis di mana? Marimas itu jembatan. Terus? Acara yang lewat mas, Marimas goceng. Ini kalau ketemu yang kecil, kalau ketemu yang segede ini mati tuh saya. Pintong gila, malu-maluin gua aja. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku? Emang dirimu tidak melihat diriku? Iya, diriku kan tanya sama dirimu. Nah, Ada apa dirimu panggil-panggil diriku? Diriku mana memanggil dirimu ada perlu sini. Iya, kalau bukan teman kok, gua makan mentah-mentah. Iya, kalau iya ngomongnya teman-teman. Kalau di sini mah iya ngomongnya teman-teman. Apaan? Kan kamu istri gua. Apanya? Kan lu suami gua. Kapan gua nikah sama lu? Nih punya lu sama punya gua, katanya punya lu mati gua. Ai, katanya kalau di sana mah lu katanya jadi istri gua, jadi suami gua. Potongan apa lu kayak begini? Gua bingung. Artis dangdut akademik mau 17 Agustus. Artis dangdut akademik, apa mana jadi setan kalian? Gua kan belum mati, bule. Aku ngapain? Itu artis dangdut akademik. Kayak yang di TV. Iya, yang di TV Indosair, bule. Indosair. Bukan Indo Boboko. Tuh. Oh. Siapa tuh coba? Siapa itu? Abang Edi. Siapa ini? Kakak Edi. Terima kasih. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Makasih Bang Edi. Semoga-moga Bang Edi dikasih kesehatan, amin. Kasih panjang umur. Amin. Amin. Ya. Emang si Amin orang mana? Oh, Sukriya Bang Edi, Sukriya, Sukriya. Woi, Bang Edi bininya bukan si Sukriya. Hei. Waduh, bentong potongannya mau ha. Bentong demenau. Terima kasih Bang Edi. Sukriya, Sukriya Bang Edi. Si Sukriya semua Bang Edi bininya bukan si Sukriya. Sukriya itu terima kasih, terima kasih. Iya, ngucapin terima kasih aja bawa si Sukriya. Yang kayak begini pengen jadi artis. Papa Hajat jalannya macet kali ini. No, Papa Hajat jauh di sono. Pak Hajat saya di mana? Ada di rumahnya lagi ngitungin. Abi capek nilarina. Di papan tes kupangit tambah wujud tanpa salah. Bu Hajat di papan tes aku di mana? Aku kira di perkosa. Memang orang yang pesta gila mau memperkosa bencong. Pak Hajat ini bencong gila. Lu kalau sekarang aja ngomong bencong-bencong gila gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main nih, gua sedih bule. Kemarin itu mah bukan main. Habis acara pagar gua pada bencong mainnya di pagar mulu, kata gua main berdarah. Nggak taunya kecolok paku. Ntar gua beliin semen 3 sak, gua popol pantatnya. Jadi kalau mau nyanyi yang benar. Hah? Jangan Pak Hajat saya mau diperkosa. Atau gua mau begini-begini juga. Jaipongan ya oke, memang di tempatnya sini jaipongan. Jadi lu bisa lagu ini, lagu jaipongan bisa Jawa Barat. Coba gua minta lagu ini apa? Lagu Munding. Munding? Apa? Munding! Apa yang munding? Be, tolong be. Satu sama be yang munding. Bangkana kuariane disebut-sebut tenemongan iraha aku iraha bakana rewa jadi sirati bangkana kuariane di papan tenemongan. Ngitung duit, ngitung anak ngalengit. Rewel bencong gila. Dari Bapak Hajat, jalannya macet. Coba lagu gua bisa nggak? Lagu apa? Itu barusan. Enggak ketemu gua mah. Hilang, amin gua mah. Katanya pengen jadi artis, jadi yang begini nih. Coba lagunya bisa lagu apa? Bang Bung Hideng. Yang lagi viral gua mah. Iya si Eli si Lesti. Yang ada di YouTube. Yang di YouTube si Lesti. Bang Muhyiddin. Emang bisa? Kalau Bang Muhyiddin ntar juga ibu-ibu datang lagi ke sini. Mau ngapain nggak begini lu? Coba. Ala ala. Ayo jing, ala ala, ayo jing, ala ala, ayo jing geleng, ayo jing, ayo jing, ala ala, ayo jing, ala ala, ayo jing, ayo jing, ala ala, ayo jing, ayo jing, ayo jing, ayo jing, ala ala, ayo jing, ala ala, ayo jing, sampai pagi, jangan pegang, jangan karena baru saja kita siapa dulu le, siapa ala ala, ala ala, ayo jing, ala ala, ayo jing. Enakan aja sih. Udah bopek mati gue. Jadi Bagus ya. Jangan pegang dulu, jangan tiup dulu, karena baru saya tidak berkenalan. Aku belum tahu siapa namamu. Aku belum tahu di mana rumahmu. Ayo jing, ala ala, ayo jing, ala ala, ayo jing, ala ala, ayo jing, ayo jing. Ada bopeng, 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 bopeng. Bopeng melengkung sih. Lucu ya. Gue emang kalau sinar muda, sinar terang emang. Aku belum tahu. Aku belum tahu di mana rumahmu. Siapa dirimu? Ketemu saja. Pengen aja nggak punya duit. Pasar bencong gila. Ayo jing, ala ala, ayo jing. Ayo terus lele, kok aja tuh belum datang. Ayo jing terus. Kagak, pengen gua sama setan. Terus kalau pengen kepala sama badan terpisah. Kalau nyatu kagak bisa jalan. Semarang, Semarang. Kita ingin melihat tentang di dalam kandang. Hei, Pak, ayo jing, Pak. Ayo jing, Pak. Pak, Bapak, ayo jing, Pak. Pak, bencong gila, Pak. Lo cicing didinya. Cekek kowe. Mangan matur botol cekek. Naon? jing, ala ala aja jing. Aja jing, ala ala aja jing. Aja jing, ala ala aja jing. Aja jing, bencong gila aja jing. Tuh, datang nih aja jing, Bu. Bapak aja jing, Pak. Wah, bocah sareng aja. Ini balangkung ya. Kan balik bisa kalian kesal. Gas. Kan, aja datang. Aku belum bencong. Menang duit tukang menang kok kudu banget. Dari yang ngomong. Nus. Enggak saya tidak nus. Apa gitu? Aduh, jing melengkung lah tangkai. Kok kan bakal bukan. Kita main jalan enak nih. Hai, jalan mama lamun bos datang eta kudu hormat. Tenang bae. Awe nyawe. Nyaho binong lain keur marah. Tadi saya bicara aku gak mau. Gua mau. Ya gua pulang mati ya. Dalam kan binong lain keur marah. Cici. Hai, nu marah saha? Oh, eta. Ada siapa mata? Hargain dong sebagai bos, hormat dong. Apa duit harganya 20.000? Ya, ada yang menang saweran. Atau dari bangnya di bisa enggak ulah sorry. Jangan nama banget aku bermain karet kok. Bayar, bayar. Siapa yang ketawa? Aku nggak ketawa. Itu bibir kamu bisa. Iya, cuma ngejemur gigi doang. Bukan ngejemur gigi, tidak ada matahari. Emang masalah buat lo? Bukan masalah, tapi banyak tersinggung, gela. Kamu kalau diomong nyatrek-nyatrek aja ya. Emang gua ular tanah. Seharusnya kamu dengekin aku dong. Ini aing nggak dengekin nih, jadi aing. Hey, sekolah gua S2. Baru S2 sombong. Hari ini gua tidak S. S cendol. S cendol. S malas. Gua kuliah di Amrik. Ya. Sombong, baru kuliah Amrik aja berbilang, nih gua di Amsterdam. Amsterdam malas. Lu tahu Amsterdam? Tahu nggak? Lah, gara-gara Amsterdam. Kesini aja ke duit lu ke Kalimantan. Setahu gua Amsterdam mah itu tuh yang tempat berenang itu ya. Amsterdam dia ke sana ke Pelonco. Apa duit aja ke Pelonco. Astagfirullah. Ampun. Gua mau punya ada istighfar. Istighfar, istighfar. Istighfar. Oh iya betul maksudnya begitu. Coba hargain sedikit lah aku. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kamu nggak tahu kalau dia bencong. Kamu nggak tahu ya kalau dia kaca sapi yang pakai. Jawi, moga bujang kos kira 2D dia bawa penyakit ABC ay. Ya daripada ABC ini mendingan tai luak. Hei. Hei, anu ambak kana ungap le. T T T T bencong. T T P T B C lain ABC. Anda bedul. Mata babi. Atuh dulu cuma awak ini. Gua nggak ada harga dirinya banget sih jadi anak bos. Halo Bang Kunjir. Halo Kunci Bang. Gua sok kenal. Oh, anak metal. Sok kenil lu, sok kenil. Bukan kenil nih, kenul nih. Di daerah saya. Ini apalagi ini tiap hari saya lewat sini. Kamu nanya. Aku mau bertanya-tanya. Sok kenil lu, sok kenil. Bukan kenil nih, kenul nih. Di daerah saya. Ini Ada apa lagi ini tiap hari saya lewat sini? Kamu nanya? Aku mau bertanya-tanya. Kenapa sih selalu bikin aku kesel gitu? Nih, iya nih, no. Aku orang mah kalau mau pindah gak bilang. Gua nyari kanan dulu, kenapa lu punya kabur? Syukur. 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 Kalau gua nyari kanan tuh udah nyekel. Dia nyekel, halal. Bolak-balik. Bolak balik, bolak balik. Ini cuma saya. Astagfirullahaladzim, hampir makan dulu, hampir. Jadi amat, jadi amat. Enggak, gede amat. Itu juga gede amat. Dari sekolah kan yang dia. Amun derep mah nyolong. Ngomong. Hei, boleh aja nami tak? Malam ini lu, gua kerjain lu. Apa kalian tidak tahu? Jadikan. Tanggung jawab sama Rene. Itu mau ngarenang kagak ibu tahu jawab. Bukti nang bagi kusia Rene. Kemarin salahin. Kenapa? Kalau main kecil deh kamu mundur. Atuh mek keduana Rene kabeh. Jengkol aing maksudnya. Petem murahan. Jengkol jengkol. Jengkel, jengkel. Nyamber-nyamber bae sih. Iya, aku dari sambar kadeuleuan. Lamun ieu duaan gawena bener, 2 bulan naik gaji. Dasar dasar naon? 2 bulan naik gaji. Atuh saya itu mah bener. Pakai celana. Pakai sapi. Emang dasar bujang tolol KBG. Lu tolol mah kuda. Kuda. Kuda mah tolol kadang-kadang kita pakai celana. Terus sama sosis ngaletik mah. Dasar bujang teu boga otak. Hei, teu boga otak mah gayung. Naon gayung-gayung? Gayung mah sebelumnya percaya banget kayak daekeun mah aya naik nih. Sewot bae. Nenek. Ya sekarang biru. Menel. Ya lingkaran biru. Menel. Ya. Tajam menel. Ya. Jadi ayeuna geus wani ngalawan. Tiga lah ya. Geus wani ngalunjak. Tiga lah ya. Tiga loyang. Martabak. Martabak eueuh. Talam eueuh. Atau kenapa kamu milu-milu? Ngomong ribet aing. Terserah gua mulut-mulut gua. Tapi guanya jengkel. Piluan bae ih. Atau lu dulu-duluan aja. Akunya saruk-seuk. Ya atuh saruk-seuk mah nyisir ini. Iya, nu saruk-seuk mah mata. Papi, gua bilangan lu sama. Alah ngomong papi, mami makan mama susah. Menyeng. Tuh si menyeng tuh jam si lubu-lubu lele-lele. Diapain? Ngelunjak, Pi. Jadi ngelunjak ya si Bel. Modal siapa? Satu ditambah satu sama dengan dua.